Jednog dana, kad nas ne bude na ovom bijelom svijetu s ljudskom čežnjom, pomenući ljude, neki vjetar, drugom nekom vjetru, čitav svijet, bezljudan i nijem, sjetit će se ljudi nekadašnjih i onako uzaludno lijep zaželit će za očima našim. Poželjet će ljudsku riječ glasnu, parče srca grlom otrgnuto, da razbije tišinu opasnu i vrijeme sporo i besputno. A od nekud iz tišine trave, ko bogovi molitvom dozvani, ponovo će ljudi da se jave i osmisle svijet uspavani. I opet će ispod tih nebesa naš bijeli drum da se izvije i opet će neka divna pjesma da nam dođe glave kao prije. Pa će opet, kad nas ne bude na ovom bijelom svijetu jednog dana, pomenuti ljude neki vjetar nekom drugom vjetru.